Las dos rodillas del contrincante fueron a mi espalda y quedé con un dolor aquí. Espera, vamos a mostrar el video. Ahora que ya volvimos del video y que vieron cómo me maltrataron la espalda, también terminé con un dolor en el cuello. Por ejemplo, yo giro hacia allá y... ¡Oh! Cagué. ¿Cachó, no? No, pero este es el que tiene que acabar, porque por ejemplo... Sí, como ya. aquí, como por la Ahí. tráquea. ¡Oh! Ahí. Me dejó solo los dos. Ahora ahí volvió. Se me ve justo la costilla. ¿Ahí? ¡Oh, shit! Sí. ¡Oh, bueno! Me pinza. Ahí. Esa parte. Ahí tiró ahora la escápula. Como que me cagó otro lado, doctor. Pero todo así. ¡Oh, esa era! A ese nivel. Sí. Le Oh, shit. Bola. Vas a quitar. Oh. Oh, shit. ¿Se la cagó? ¿Se arregló? Buena. Mario. Ay, tienes que puro venir para acá. Solo caleta. Buena, doctor. Voy a quedar perfecto para ir a cagarme de nuevo a la lucha. Tengo lucha el domingo 5. Oh, buena. ¿Con quién? En Chile lucha libre, contra Gárate, me atacó por la espalda y ese me pitió el cuello. Nada que ver. ¿Y la cara? Y sí, no, la cara está estropeada. Me lo arreglo. Bueno, doctor. Oye, es mágica esta camilla. Y una vez ocupé una camilla así, pero en otro lado. Va a hacer estas mismas posiciones. Algo de la camilla sutra, le decía. Camilla sutra. Ya. Ahí está ok, pues ¿cómo te sientes? Oh, mucho mejor, doctor. ¿En serio? A ver, date un baile. No, está bueno. En serio que mucho valía. Lo pueden seguir en... El JS Hard Training y nos vemos el 5 en Chile Lucha Libre, también nos vamos a etiquetar. Chile Lucha Libre. Vamos, ¿Tienen Instagram, TikTok? Sí, Instagram. TikTok no. Ni un brillo. Porque no. Ya, ahí los etiquetamos. Gracias, que le vaya bonito. Me sacaron los dedos. Oh, soy quiropráctico.